Buino subama tongkhe. Sal brum brumno pholao ongkhorwi samung tangwi tongo TTAADC haphangni borom gwnang EM Baburanjan Reang. Bubagrani samungno hamjagwi, bubagrano logi rwui tabuk jora twi samung tangwi tongo. Yago rangchak budul kwrwi phano o ruphai dulsa tongmanino chikhagwi je mansak chubaui tongo. Phungni simi nokni nongkhorwi hor jora twi samung tangwi tongo. Jorao, dibor jorao mai machaya khlaiwi, ok khuiwi Tiprasarokni bagwi fight khlaiwi tongo. Tinibo obo hai kheno kholao nongkhorkha. Puila Damchorao nangkukmani manwi sikla siklirokno drugs bai hakchal rwi tongnani bagwi thwngjaknai manwirok football no khobwi volleyball, badminton obo hairok bagwi tongo. Obo hai kheno Damchorani program paiwi Jompui Hill o thangwi tongphuru lama kinaro siklarok volleyball thwngwi tongmani nugwi obono hamjagwi je mansak siklarokno volleyball bagwi kwlangkha. Oboni yagulo bo obo hai kwlaino Sabualo thangwi bo Sabualo bo thwngjaknai manwi khwnwirok bakha. Abo simiya tabuk jora twi bisi ba kanani nai tongo. Borom gwnang EM Baburanjan Reang bini achuk khamplai manmani tabuk jora twi kwbangma Tiprasa kami amchairogo office eba himjaknai lama abono karwi chini kungthai bararokni safeguard ni bagwi bo je mansak jora twi samung tangwi tongo. Borom gwnang EM Baburanjan Reang, nainaidi chini mangpili bo.